Inggih, kadi punika menawi ampek titiang ring jajaran pengurus Astungkara nadi sami. Angkayipun titiang menawi sané tios. Inggih, sapunika, wénten saking dané jero mangku titiang, sané jagi nagingin, purwaning ngangkat mangkin, wedang, jero, wénten jagi nagingin. Oké, saking Lombok. Saking Lombok. Mangda dalang mangkin sané doh, dumun sané doh. Tadi kan sampun dijelaskan, wau sudah diresmikan per tanggal 8 yang kemarin. Pang ten madua para malih kan, nggih. Suksma nih. Niki. Perkenalkan dulu. Nggih, perkenalkan, tiang Gusti Lanang Ariwangsa nggih, saking Lombok. Lombok, ya, aslinya driki, nanging meneng driki ring Dalung. Tiang pensiunan niki pegawai Telkom. Nah, olih kesempatan, kénten mlajah di ring griya Bongkasa. Tiang mangayu bagia pisan, niki Ida Dané Lingsir sampun ngicén pelajahan, pelajahan, tur mangkin tiang uning wénten kerjasama secara lembaga dan niki semakin menguatkan lah, apa, keinginan-keinginan untuk tetap di dalam ngayah sebagai, mungkin kebetulan ya, dados pemangku, ya. Niki tiang mangayu bagia pisan dan suksma pisan sareng raris adi, sané sampun mangkin mrasidayang jagi nglanturang, nglanturang biasa niki. Niki kemanten nggih. Semuanya. Jero enten ring ketua. Enten nggih. Sampun nggih, cutet titiang, sapangrauh titiang rahina mangkin wantah ja nyungkanang ketua pegawai lembaga riki jagi nglungsur lingga tangan, bilih-bilih mangdané dados anggén titiang nyantos 5 tahun ke depan, di sampai pemilihan nika mangkin jagi tunas titiang, jagi sekén sekadi Pak Prof, sekadi dumun kénten pisan nglungsur, tapi di sekén nanti kénten yén wadah tetangkat, kénten menika tunas titiang mangda punapi ja wénten pembaharuan-pembaharuan ring PHDI, mangda wénten geser ke titiang, mangda anggén tiang sepat siku-siku, punapi ke depan. Nah, dumugi ja ke depan niki ampun pada galang, pada dados berkumpul banyak, titiang manah titiang jagi ngundang sepisan saking lembaga PHDI niki untuk gaungnya malih mangda kelihatan kénten sepisan titiang ngundang angkatan dari awal yang pertama nyantos ke 19, nika wénten sekadi baos Ida kuliah umum, ping kalih penguat-penguat keimanan kita ring lembaga puniki. Kénten jero, maaf, titiang tangkil mriki. Terpapar virus ya. Nika soal malih ditutup, malih dibuka, manah tiang mohon pada niki. Makaten purun titiang dumun. Santukan sedurung pemilihan dumun titiang sampun polih matur sareng Pak Prof. Nggih, yén tiang kantun dados anggén terus kénten Pak Prof. Tiang sambil menyambung, kita juga dengan UAN mangkin sampun wénten kelas jauhnya ring griya, S1 sareng S2 teologinya. Kénten niki Ida ring S1, Ida ring S1 taler sampun mangkin tamat, kénten S2-nya sampun taler tamat. Kita mengajarkan kerjasama kemitraan lembaga mangda janten ke depan sumber daya manusia yang belum tersentuh ke bawah nika, ya, biar nyaman kita buatkan kelas jauh niki. Niki pengabdian penuh taler ring yayasan. Untungnya wénten nika semeton-semeton sané luar negeri, sané percaya nika ngaturang lah kunyung wénten. Wénten niki juga yang ikut-ikut diklat niki wénten kunyung taler nika kita kumpulkan, kita buat program wénten. Nika tiang dari yayasan dumun titiang matur, malih jebos nang ring angga baga niki mapikayun punapi niki bantangan niki perlu di ACC, ati punapi édang niki ngayun. Kita dumun jero. Nggih, raris. Nggih. Inggih, pertama suksma niki sampun, napi Niki basané ngwedar indik separa indik yayasan program-program duéné. Yén kaserang titiang nuhun sakadi atur titiang kapertama, yén basa sakadi mangkin ampun ngemét sapunika ring sajeroning pamargi duaning titiang yakin pisan. Karena titiang dulu memang nak teka kan, kantor Ida Betara Sinuhun. Karena mangkin kesibukan hampir agak jarang-jarang. Mereka aja masih kita kemauan, waktunya kita karena lebih sering pikirin Bapak. Gitu. Ya, kasarnya hampir ngemét. Nika sedéréng nika beli bosos menawi Pak Putu, Pak Alit pacang ngwewehin napi yang tiang sampaikan.